Қазақстан ұлттық арнасында. Осы аптада. Менің татуировка салдырғаныма 5 ай болды. Мұның ешқандай сөкеттігі жоқ деп ойлаймын. Бұл бір сәттік шешімің сенің бүкіл өміріңе әсер ететін, сен сол кезде түсінуің керек еді. Сіз бен бізді толғандырған түйткілді мәселенің шешімін бірге табайық. Біздің Қазақстанда иллюзия дамымаған. Өзіміз былай дамытпасақ, бізде қазір дамытатын мүмкіндік аз да. Сіздер қателесесіздер. Қызу пікірталасқа толы айтуға оңай ток-шоуы. Әмбебап полицияның жетістіктері халқы оны сезген жоқ. Жоқ, үш ай деген өте аз мерзім.